tsum kag me tub, koj tus ntawm ko na, yog li cas kuv has koj ib tag kis nuav es koj yuav tsis noog li es koj yuav phov tag npaum li ko li, koj tsis ntshai tsam ces luag rhuav koj lub suab ces tseem rhuav tshaj li kws rhuav nqaj tsog li cas na. Kuv txiv, koj tsis paub kuv lub hom phaj, kuv yav nyuam muaj 12 xyoos xwb, tab sis kuv tau ntsug coob leej coob tug peb cov Moob nyob rau lub nplaj teb no thaam. Cov puj ntsauj, cov yawm ntsauj, kuv ntsug thaam coob tug kawg nkaus. Kuv paub has tas yog vim li caag puab txhaj le tsis muaj tug hlub, yog vim li caag puab tug quas puj los tug quas yawg txhaj le muaj poj ntsauj. Yog li no, hnub no kuv yuav lug qha rua tsoom Moob sawv dlawg nyob thoob plawg rua huv lub qaab ntuj has tas qhov teeb meem kws puab maag ntsauj yog dlaab quas tswv. Ces ib ob hnub mam li has ib txuj sib tau lawm na, ua li cas ib hnub yuav has ib txuj, ib hnub yuav has ib txuj, koj tus ntawm ko mas ntuj, nyav nyuam muaj 12 xyoos xwb leej twg yuav noog koj has lawm. Kuv txiv, koj yeej stop kuv ib tag kis no, koj yeej tsis kaam kuv lug has tej lug ntawm no, tab sis koj yuav tsum paub has tas tej lug kuv yuav has ntawm no yog ib co lug caj sa rua peb tuab neeg nyob rua lub nplaj teb no. Kuv cov lug caj sa ntawm no, kuv yuav tau muab has cas rua huv YouTube no, txawm has tas luag yuav noog los noog, luag tsis noog los puam chawj, tsuav yog kuv has taag lawm xwb ces yeej zoo kuv lub sab lawm na kuv txiv. Txiv, txawm has tas kuv yog ib tug me nyuam yaus nyav nyuam muaj 12 lub xyoos xwb los kuv yog ib tug me nyuam kws ntse huv nruab thab lug, kuv has lug twg yeej yog lug ntawd, kuv tsis dlaag, kuv has tag tag xwb na. Es kuv has lug txug tav no es koj tseem tsis paub tas kuv yog tuab neeg ntse npaum caag no los? Koj puas paub na kuv txiv, koj puas paub na, peb cov Moob nyob rua huv lub zog Huab Xum no, peb caw tau cov ntawv qawj nyob rua ib ncig no tuaj has lug rua peb, muaj tej tug kuv twb tsis xav noog na, thaum tus ntawv qawj lug has lug tid kuv tsiv tawm sab nraud xwb na. Koj yuav tsum paub na kuv txiv, ib tug tuab neeg ntse tsis yog nwg yuav ntse lug ntawm txuj kev kawm, hab tsis yog nwg yuav ntse lug ntawm nwg lub noob nyoog, tab sis mas tug tuab neeg ntse ntawd yog ntse huv nruab thab lug na, nwg tawm plaws huv nwg nam lub plab lug nwg yeej ntse lawm na. Koj puas paub na, tej tug nam doctor muaj 40 50 xyoo tuaj has lug es kuv twb tsis xav noog na, nwg tau dlaim doctor degree na, Moob saib taug nwg, Moob caw nwg tuaj has lug es has lug le tug me nyuam yaus xwb na, kuv noog mas kuv tawm plaws sab nraud xwb kuv tsis xav noog li na. Yog caw kuv tug nuav moog has kuv tsis has tau zoo tshaj na. Yog li no peb ua tuab neeg nyob tug tuab neeg ntse tsis yog lug ntawm nwg lub noob nyoog hab tsis yog lug ntawm nwg txuj kev kawm, tab sis nwg yeej ntse nruab thab. Koj tus tuab neeg ntawm ko cas koj yuav moog dlaag tag npaum le? Koj tus ntawm ko koj yuav ntse npaum le caag na? Ua tuab neeg nyob no yug yuav tsum saib taug yug cov Moob cov tub txawj tub ntse hab me, yog le caag koj has lug saib tsis taug puab le? Kuv txiv, tog koj ntsug kuv sib tshem ib tag kis no has tsis hum kuv le los twb vim yog koj lub hlwb tsis txha le kuv lub, vim koj yog ib tug tuab neeg tsov. Yog koj xav paub kuv mam le qha rua koj. Nyob rua lub nplaj teb no tug tuab neeg txawj txawv tug tuab neeg ntse. Koj yuav tsum paub has tas ib tug tuab neeg tshwm sim lug nyob rua lub nplaj teb no nwg yuav tsum muaj ib los ob qho ntawm plaub qhov kws kuv yuav has rua koj noog no. Txhua txhua tug tuab neeg nyob rua lub qaab ntuj no nwg yeej yuav tsum muaj plaub yaam no, ib yaam los ob yaam lug nkaag rua tug tuab neeg zoo le ntawd. Yaam ib yog tug tuab neeg tsuam, yaam ob yog tug tuab neeg ntse, yaam peb yog tug tuab neeg txawj, yaam plaub yog tug tuab neeg txawj ntse ua ke. Yog le no nyob rua lub qaab ntuj no tug tuab neeg kws zoo tshaj plawg kws yeej taag nrho yog tug tuab neeg kws nwg txawj hab nwg tseem ntse ntsug hab. Yog le no cov doctor kws pheej tuaj moog has lug rua kuv noog es kuv tawm rua sab nraud, cov doctor ntawd nwg tsuas txawj xwb tab sis mas nwg yeej tsis ntse le na kuv txiv na. Tsuam tsis tsuam na kuv txiv, nwg yog ib tug doctor muaj noob nyoog 40 50 xyoo es tuaj has lug kuv tug muaj 12 xyoo no xwb kuv twb tsis xav noog na, vim kuv yog tug tuab neeg ntse, nwg yog tug tuab neeg txawj na. Ob me tub, yog le caag kuv laug le no los kuv twb tsis paub txug tej lug lug ntawm ko le. Yog le no koj sim sim qha koj txiv saib, tug tuab neeg tsuam zoo le caag, tug tuab neeg ntse zoo le caag, tug tuab neeg txawj ho zoo le caag, tug tuab neeg txawj ntse nwg ho zoo le caag, pab qha rua kuv noog saib. Ne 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 ne, kuv tuaj has koj, kuv tuaj has tas kuv txawm hluas los kuv yeej ntse na, cas kuv has kuv na, koj nim tshev kuv ib tag kis no ne yom. Cas kuv mam li has rua koj noog los mas kuv txiv. Noog zoo zoo na. Tug tuab neeg tsuam mas yog tug zoo le no. Nwg ua tes ua taw has lug ua taab ua tauv, tug no yog tug tuab neeg tsuam. Tug tuab neeg ntse yog tug kws nwg lub qhov ncauj mas ntse le ntse, nwg has lug mas txhua leej txhua tug yeej yuav, tab sis mas nwg yeej tsis txawj ua ib yam dlaab tsi le. Tug ntawd yog kuv. Tug tuab neeg txawj yog tug kws koj muab kag cov ntawv rua mas nwg nyem mas nwg to taub tag nrho, koj muab kag dlaim blueprint rua xwb mas nwg nyem tag nrho mas nwg yeej mus ua kag tau yam khoom ntawd. Tab sis mas yog cas nwg moog has lug rua tuab neeg noog mas nwg has lug tom ntej tom qaab, has tsis muaj laij tsis muaj liab, yim has ntau ces luag yim tsaug zug xwb. Tug tuab neeg no mas yog tug tuab neeg txawj tab sis mas nwg tsis ntse. Tus tuab neeg txawj ntawm no mas nws ua lub neej nyob mas muaj teeb meem tsheej plaws nyob rau hauv nws lub khauj khuab vim nws lub hlwb ruam. Tus kws kawg nkaus ntawm no yog tus tuab neeg txawj ntse. Tus ntawm no yog tus kws yeej tag nrho. Ntse los ntse, txawj los txawj, koj kom nws mus tu plaub tu ntug los nws has lug leej twg los yeej yuav tag nrho. Tsis tas li ntawd koj muab kav dlaim blueprint rau los nws yeej nyeem tau, nws yeej xam maj mus ua tau yam khoom ntawd, ntaub ntawv los nws yeej kawm, nws yeej paub tuaj qhov swb. Tus tuab neeg txawj ntse, zoo li kuv has ntawm no, mas nws txuj kev khwv noj khwv haus los pais tau zoo, nws lub cuab yim neej los yeej pais tau zoo ib yam nkaus tsis muaj teeb meem li. Tus tuab neeg ntse mas nws txuj kev kws nws ua lub neej nyob mas tsis muaj teeb meem vim nws paub ib puas tsav yam kws yuav lug tsaug rau nws ces nws yeej tiv thaiv tag nrho li lawm. Tab sis yog nws mus ua noj ua haus lawm ces nws yeej tsis paub ua ib yam dlaab tsi li, nws tsuas ntse nws lub hlwb, nws tsuas ntse nws lub qhov ncauj xwb. Tus tuab neeg txawj no mas txuj kev noj kev haus nws muaj noj puv npo, muaj nyaj muaj txaj ntag, tab sis mas nyob hauv nws lub cuab yim neej mas muaj teeb meem tshaj plaws vim nws tsis yog ib tug tuab neeg ntse, nws tiv thaiv tsis tau tej teeb meem. Cas kuv tsis paub li me tub, has li koj has ntawm ko ces kuv tsaa chij dlawb los. Cas koj txiv mam li swb koj los mas, es koj yuav has dlaab tsi los koj has koj, kuv tsis care los kuv moog ua si los na. Ne ne ne, kuv twb tas cas kuv has kuv txiv, es koj yuav moog qhov twg no? Me tub, xav has ntsoov, kuv yuav mus tham tus puj ntsuag hnub hnub kws kuv coj nws mus aim tom tsheb na. Nws hu hu kuv na, saib koj yuav has dlaab tsi ces koj has koj, kuv yuav mus ntsib puj ntsuag los. Txiv, yog tus ntawm koj xwb cia tsum kag, koj twb muaj nws aim tag lawm, koj tseem yuav mus dlua hab na, yuav tsum mus tham tus tshab mas, cas es tseem naj nub mus tham tus qub xwb. Koj tus ntawm koj mas saib lauj txiv. Me tub, koj tsis paub qhov zoo zoo kws koj txiv tso tsis taug tus puj ntsuag ntawd yog tim li cas na. Nws lub pim mas luj li luj o li o, ob daim dlig mas tuab li tuab npaum nkaus li kws koj muaj ib tug muv coj lug plev kag rua ib sab, plev kag rua sab tod hab o luj li luj. Thaum koj txiv ntxig kag rau xwb mas koj txiv yeej nov kag nws ob daim dlig pim ntawd tuaj muab koj txiv tus qau voob nkaus khawm nkaus coj mus ntxig kag tshuv, aim mas zoo nyob tag tag me tub. Lub pim mas muaj kua tsis muaj kua mas kuv aim tsis rho li hos. Me tub, koj yog ib tug neeg ntse, koj sim sim qha rau koj txiv saib tus puj ntsuag ntawd lub pim luj li luj o li o, ob daim dlig tuab li tuab, aim mas zoo nyob tag npaum, lub pim muaj kua tag npaum li, yog li cas nws tus quas yawg ho tsis yuav nws ho muab ntsauj hab, yog li cas qhov teeb meem no koj puas paub? Paub los mas kuv txiv, txawm yog kuv yuav lug has txug qhov teeb meem ntawm ko es koj tsis pub kuv has es wb txhaj le sib cav ib tag kis nuav li los mas. Yog li ko no mas kuv yuav nyob ntawm no noog seb koj yuav has li cas na. Kuv noog koj has tag kuv mam li mus me tub, has seb yog tim li cas tej tus puj ntsuag lub pim luj tag npaum, zoo tsoob tag npaum, muaj kua tag npaum, kuv mas xav muab yaim kag xwb thaum kuv tsoob na, tab sis mas yog li cas nws tus quas yawg ho muab nws ntsauj hab, pab kuv noog zog. Noog zog zog ne kuv txiv ne, koj nyob tuaj quas yawg koj tsis nthe kuv ntxiv os, koj tseem nthe kuv hab kuv tsis zoo sab lawm. Ok, nyob zoo peb tsoom Moob nyob thoob plawg rau lub teb chaws Amelikas, thoob plawg teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws Australia, teb chaws Suav, teb chaws India. Tos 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 me tub, teb chaws India tsis muaj Moob na, cas koj tseem has li ko hab na, has dlua. Kuv txiv, xav has has lug no ne, kuv twb has koj tag lawm ne, teb chaws India muaj Moob coob hos, twb muaj 1000 tawm leej Moob tuaj saib wb ne. Yog li no cov tuab neeg no puas yog Moob los yog India mas? Kuv xav tas yeej yuav tsum yog Moob xwb na, nyob twj ywm ntawm ko txhob qw qw mas. Ua li los mas, yog li ces has mus. Kwv tij Moob, yog vim li cas peb yog tuab neeg ib yam xwb tab sis luag muaj txij muaj nkawm koj ho tsis muaj, yog tim tus dlaab quas tswv, yog vim li cas koj ho tsis zoo li luag? Koj puas paub? Koj puas xaav paub? Yog koj xaav paub nyob tuaj quas yawg ntawm koj noog, kuv yuav qha rau koj hnub no has tas koj qhov teeb meem yog dlaab tsi. Yog li cas koj zoo nkauj zoo nraug tag npaum li ko, ho tsis muaj ib tug tuab neeg lug khaws koj, ho tsis muaj ib tug tuab neeg ntsug tau koj nyob, tsis muaj ib tug tuab neeg yuav hlub koj li, qhov teeb meem yog li cas? Muaj ntau tsav ntau yam teeb meem tab sis mas ntawm no kuv yuav has ib qho specific rua qhov kws kuv yuav has hnub no. Nyob rua lub qaab ntuj khwb ncig quas leeg no, yog li cas tuab neeg muaj quas fiab liam fiab liam tug xwb, cas tsis muaj ib tug kws yuav xa maj lug ntsug tau koj nyob, tsis muaj ib tug kws yuav hlub koj li? Koj puas xaav paub mas? Koj puas xaav paub mas? Koj puas xaav paub tas yog tim li cas koj pheej qhuas tas koj yog tuab neeg zoo, koj yog tuab neeg tsim txaj, tab sis mas nyob rua lub nplaj teb no tsis muaj ib tug tuab neeg yuav lug ntsug tau koj nyob, tsis muaj ib tug tuab neeg kws yuav hlub koj li, tus twg lug los tawm tswv taag li, yog tim li cas? Hnub no kuv yuav tuaj qha rua koj has tas koj qhov teeb meem yog li cas. Koj qhov teeb meem yog koj lub qhov ncauj. Koj lub qhov ncauj yog ib lub kws koj yuav ua tau laag tau luam, yog ib lub kws koj yuav has lug tau rua suav dlawg suav dlawg nyam, yog ib lub kws koj yuav has lug tau rua suav dlawg suav dlawg ntxub, yog ib lub kws yuav ua plaub ua ntug muab koj tua pov tseg los yog taag nrho. Yog li no ib qho kws ntawm koj tug quas puj tug quas yawg ntsug tsis tau koj nyob, nyob rau lub nplaj teb no tsis muaj ib tug tuab neeg kws yuav lug ntsug tau koj nyob li lawm. Tug twg lug los tawm tag nrho yog tim koj lub qhov ncauj. Kuv tus ntsis XKC ntawm no, kuv tau hu mus ntsug coob tug cov puj ntsauj, cov yawg ntsauj tham, kuv yeej paub kag has tas qhov kws koj tus quas puj quas yawg tsis yuav koj yog tim koj lub qhov ncauj. Tsis yog tim koj lub pim, tsis yog tim koj tsaab qau, tsis yog tim ib yam dab tsi ntawm koj lub cev, tab sis mas tim koj lub qhov ncauj. Tim koj lub qhov ncauj, tim koj tus attitude los yog koj tus cwj pwm tsis zoo. Kwv tij Moob, mej noog zoo zoo na, tus attitude kws peb ntxub tshaaj plawg ntawm ib tug tuab neeg yog tug zoo li no. Tus tuab neeg kws coj tau tus attitude zoo li no ua ib sim neej nyob, yuav tsis muaj ib tug tuab neeg nyob rau lub nplaj teb no yuav lug ntsug nwg nyob tau. Mej puas tau ready? Mej puas tau ready? Yog mej ready, kuv yuav qha tus tuab neeg kws muaj tus attitude kws phem tshaaj plawg rua mej taam sim no. Are you ready, guys? Seat your belt. Make sure you don't fall off your chair. Tus tuab neeg kws lub nplaj teb no tsis muaj ib tug tuab neeg yuav ntsug nwg nyob tau. Tug twg lug los tawm tag nrho yog tus tuab neeg kws muaj tus yeeb yam los attitude zoo li no. Tus tuab neeg kws yog thaum koj tsis has lug nwg tsis has lug le, thaum koj has lug nwg pib has lug hab. Tsis tas li ntawd, thaum koj has lug rua nwg, nwg yeej tsis noog koj has le, nwg feej plhu rua ib qho. Tus tuab neeg kws coj ob tug yeeb yam zoo li no mas ntxwm ntxub tshaaj plawg nyob rua lub nplaj teb no. Kuv tus ntsis XKC no, kuv tau ntsug coob tug puj ntsauj, coob tug yawm ntsauj tham puab muaj tus yeeb yam zoo li no. Yog li ntawd nyob rua lub nplaj teb no txhaj le tsis muaj ib tug tuab neeg yuav lug ntsug tau puab nyob le. Ob peb second kws kuv ntsug nwg tham kag ua ntej xwb kuv twb paub tas, o, koj qhov teeb meem yog qhov nuav nej yog. Koj tsis tham, nwg kuj nyob tuab no dlub quas ncab tsis has lug hab. Thaum twg koj tsaa loo qhov ncauj tham ntsug nwg, nwg pib kag nwg zaaj tuaj hab. Koj los has kuv los has, ua ua ces yug has tsis yeej ces yug nyob tuab quas yug cas cas nwg has. Wb ntswv yug ntsag lawm nwg ntsag hab. Yug xav tas ntshe nwg yuav noog yug has, koj pib has nwg rov qaab pib has tuaj hab. Tsis taag le ntawd los thaum koj has ntawd mas nwg yeej tsis saib yug le, nwg tig nwg rua ib qho los yog xaam rua sau ntuj los yog saib lwm qhov xwb. Yog le no kuv has rua mej cov Moob nyob thoob plawg tshua lub qaab ntuj no, yog mej leej twg coj tau tus yeeb yam zoo le no, mej yuav tsum pauv, yog mej tsis pauv nyob rua lub nplaj teb no yuav tsis muaj ib tug tuab neeg yuav lug ntsug mej nyob tau. Txuj kev los yog qhov kws mej yuav pauv, yog mej yuav pauv le caag? Yug yuav tsum ua ib tug tuab neeg kws muaj respect rua tug tuab neeg kws ntsug yug thaam ntawd na. Thaum nwg thaam lawm koj yuav tsum nyob tuab quas yug noog nwg na. Nwg thaam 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 taag koj muaj dlaab tsi koj mam le pib thaam mus rua nwg, no mas txhaj le mej. Tsis taag le ntawd thaum kws nwg thaam ntsug yug koj yuav tsum muaj eye contact le kws Meskas has, koj yuav tsum saib nwg los yog saib plooj quas nplaag rua ntawm nwg lub ntsej muag ib qho kom nwg no paub has tas yug pay attention hab. Koj coj zoo le nuav nyob rua lub nplaj teb no txhaj le muaj tau ib tug tuab neeg kws yuav lug hlub koj, yuav lug ntsug koj nyob ua taug neej ntsug koj. Luag tsis has mas yug tsis has le hab, thaum twg luag pib has ces yug txawm pib has hab. Yog koj coj tau tus xeeb ceem zoo le nuav mas sim neej no na koj yuav nyob koj ib leeg le kov mus taag koj lub neej. Txawm has tas koj yuav nyam luj sab zoo nkauj zoo nraug npaum le caag, koj tug qau lub piv txawm yuav zoo yuav luj npaum le caag los yog koj coj tau tus xeeb ceem zoo le kuv has dhau lug no ces lub nplaj teb no yuav tsis muaj ib tug tuab neeg yuav lug ntsug koj nyob tau. Yog le no kuv has le no xwb nawb, tsis has ntau ntau nawb. Yav nuav yog has tas luag has lug rua koj, koj yuav tsum cuab pob ntseg, koj yuav tsum muaj eye contact, tos luag has taag koj mam le teb luag tom qaab. Tsis has thaam kag in person los yog thaam huv xuv tooj los zoo tuab yam nkaus le ntawd, tseg kag txuj kev kws luag pib has ces koj txawm pib has hab, txuj kev nuav tseg kag. Yog koj coj zoo le nuav koj yuav tsis muaj tug hlub, koj yuav nyob txom nyem quas ntsoov mus taag ib sim neej. Ntuj me tub, yog le caag koj cov lug es yuav yog nkaus nam puj ntsauj kws kuv has ntawd le os? Nwg lub pim mas luj le luj, muaj kua le muaj kua, zoo aim le zoo aim. Kuv tsis paub tas yog le caag nwg tug quas yawg ho muab nwg ntsauj, yog tim qhov kov ntag lauj, nwg coj le kov tag. Kuv txiv, puas taab kuv tub xaav qha kag qhov teeb meem rua koj, tab sis kuv tsis xaav kom koj moog thaam tug puj ntsauj ntawd, kuv txhaj le ca koj nyob ntawm kov lug txug rua taam sim no. Yog le no peb ua tuab neeg nyob rua lub nplaj teb no, txuj kev sib ntsauj yog muaj ntau tsaav ntau yaam, tab sis ib feem yog lug ntawm yug lub qhov ncauj kws yug tsis paub has lug, luag has lug rua yug los yug tsis nav thwm luag, yug tsis ua eye contact rua luag, luag tu tu sab luag txhaj le tswv moog lawm. Yog le no koj moog los moog, tab sis koj tsis xob muab tug puj ntsauj ntawd aim rua huv luv lawm. Cov tsheb kws sib aim nyob rua huv muaj teeb meem kws sib ntsauj ntxeev qaab ke, muaj teeb meem ntau tsaav ntau yaam, es koj moog no los koj moog koj nawb. Li los mas me tub, zaum no kuv mus kuv mam li coj mus aim rau sab nraud los mas. Kuv mam li coj mus teem kawg rau ntawm ntoo aim sab ntsug xwb os. Es kuv mus lawm me tub. Txiv, ua li los mas tab sis mas ua ntej koj yuav muab nws teem rau ntawm tus ntoo, ua tuaj quas zoo saib tsam ces muaj ntsaum nyob ntawm tus ntoo ces ntsaum muab meb tus na. Es mus zoo koj, kuv mus lawm kuv txiv, bye bye, I love you. Tag ntuj yog ntxhais nkawd, seeb yuav nkawd seeb, cas tag nub ntxhais nkawd seeb hmoob le me puas tau txhua nab yog nkawd seeb, cas ntshaw tsav no ces nyob tsuas tsaus ntug tsav teb tim ko ni, yog 11 moos txhoov ib tag mos mos, qeeb leej cov hluas nkauj ces has tseem tab tom hu tug le ob tug quas ntwg tom txaj na. Nyob tsuas tsaus ntug tsav teb no ni tshav ntuj, quas ntsis cua nplawm quas ntxag nas nag mi no quas khuv sab tuaj quas khuv na, nyob tsuas me teb lawm me. Chaw ces nim tsaus ntuj quas nti nas dlaab mog mi ntxoog es sawv lug ntshav no lug ntshav hau, tsaus nyuag tub hluas ntxhais hluas ces has tseem sib tawb tuaj moog sib xuas na.